increase the industry's contribution to global production and increase local content to about 60%. Umongameli Cyril Ramaphosa uncome icandelo lokuvelisa imoto njengelinye eliphakamisa uqoqosho lweli. Abafundi ababini abenza unyaka wokuqala kwiYunivesithi yaseStellenbosch bathi bafumanise urhwaphilizo lumandla kwimali yeSASSA. Uza kwenyukela kwiqela loMzantsi Afrika leqakamba lamanina ngelixa lijamelene nombondo zihlanjwe kwezeqakamba kwihlabathi eAustralia kwinzame zokufikelela kwifinal yetumente ye-T20 eDubai. Botani mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Umongameli Cyril Ramaphosa uthethe kwindibano yemveliso yemoto iSouth African Automotive Week ngalentsasa. Le ndibano ibanjwe phantsi komxholo othi Reimagining the Future Together. Indibano ye-SA Auto Week iqaqambe njengowona msitho uphambili eAfrika wenkcubabuchopho ohlanganisa inkokheli kwicandelo lemveliso zemoto, abaqulunqi bomthetho nabanye. Umongameli Cyril Ramaphosa uthe njengokuba ukuveliswa kwemoto kweli loMzantsi Afrika kuqoshelisa iminyaka elikhulu oku kufanele ukubhiyozelwa. Uthe oko kwaveliswa imoto yohlobo lwakwaFord yokuqala ngo-1924 kumveliso osebhayi eyaziwa njengeGqeberha namhlanje. Imveliso yemoto yeli ikhule ngokungaphaya kwaye elicandelo libe negalelo elimandla kuqoqosho. Over the past few years, these companies have invested an average of some 8 billion rand a year. And I'm pleased to say that the pledges that are made by a number of auto companies are pledges that move from pledge to real investment in plants, in new plants, and in improvement of plants. Umongameli ukwathe ngeenkqubo zikarhulumente nezicwangciso eziliqilima zokuxhasa elicandelo baza kuqinisekisa ukuba elicandelo lomelele kwaye liyamelana nokhuphiswano lwehlabathi kananjalo lunenguqu. Through the Automotive Master Plan, we aim to increase the industry's contribution to global production and increase local content to about 60%. Uhambise wathi nangona impumelelo yecandelo lemveliso yemoto inkulu kodwa olushishino lusajongene nemingeni. Like all manufacturing, the auto industry was hit very hard by COVID-19. Global tensions and international conflicts have also disrupted supply chains. Kodwa ke ukwathe elicandelo kufuneka lisebenzisa amathuba avulekayo afana nokukhula komdla kwimoto ezihamba ngombane kwaye urhulumente uzimisele ukuyibeka phambili inguqu kwelicandelo kusetyenziswe amandla acocekileyo kwizithuthi ezimisele ukubambisana nolushishino ngalomba. Basakhwankqisekile abemibeli emva kweendaba zokushiya kuka-Advocate Busisiwe Mkhwebane kwiqela le-EFF waze wabeka phantsi nentambo ukuba lilungu lepalamente. Lilungu lesibini ukushiya eli qela kwiinyanga nje ezimbini. Ukhona ke umhlelo wezopolitiko uMzwandile Mbeje apha estudio ukusinabisela banzi ngalomba. Siyakwamkela Shandu. Khawutsho zithini ezona zizathu zokushiya kukaMkhwebane? Sibonga kakhulu sibingelele nababukeli. Siye samangala ke kwathina ngesikhathi kwenzeka lokho kodwa ngesikhathi uFloyd Shibambo lo obe yisekela mongameli le-EFF lishiya inyanga ezimbili ezimbalwa saba nakho ukuthi ke naye kungenzeka kumbe nabanye nabo beshiye ngoba uthe ngokusho kwakhe ubale indaba yokuthi uzibona engasebenziseki ngendlela angicabanga ukuthi uthi unolwazi ngayo. Wayesithi ke mhlawumbe into yepolitiki mhlamba kuyona into ewubizo lwakhe ngcono evele ephume eyocabangisisa kabusha. Ingaba kuthetha ukuthini oku ngobunkokheli buka Julius ingakumbe emva kokuba eye wabonakalisa ungakhathali emva kokushiya kuka Floyd? Ngicabanga nobathembu enye into uJulius Malema nethimba lakhe lobuholi eliyibhekile njengamanje mhlambe into eyenzana nokuthi bengakhulumi kakhulu ingoba esikhathini singaphansi kwezinyanga ezimbili leli qembu ke lizoba nenkomfa ezokhetha ubuholi obusha.
yikho ke mhlambe la engicabanga ukuthi ulindele ukuthi ke bazokhuluma khona ngoba njengamanje washo phambilini enkonfeni yabezindaba wathi vele usalindele ukuthi kube khona abanye abazophuma belandele uFloyd Shivambu. Mhlambe njengoba kwenzeka kanje engakhulumi kakhulu uzama ukubheka isimo njengoba belungiselela inkonfa. Ukhumbule phela ukuthi ngoDisember 16 EFF izoba isinenkonfa lapho ezokhetha khona ubuholi obusha. Kulindeleke ukuthi Julius ephinde futhi ke emele sobumongameli beEFF futhi okwamanje akubonakala kukhona umuntu ozomphikisa. Shandu, ingaba oku kuzalichaphazela njani ikamva lombutho ingakumbi sisiya nakunyulo lomasipala? Kubaluleke kakhulu ukuthi iEFF emva kokhetho lukazwelonke lapho sibone khona ithanda ukuhlehla ehla amanani ukuthi iphendula kanjani. Into ebalekile ukuthi mhlambe impendulo izothini kuzoba ilolu khetho lwabo lokukhetha ubuholi. Uma bezokhetha ubuholi obuzokwazi ukuthi bulungise amaphutha, lamaphutha abenza ukuthi behlehle kuzokwenzeka ukuthi benze kangcono ngokhetho lomasipala. Kodwa uma kuukuthi bayehluleka ukulungisa amaphutha abenze ukuthi beqale ukuhlehla kuzoba nzima kakhulu ngoba phela vele komasipala enobathembu iEFF ayenzi ngendlela ekahle ngisho noma ngwabheka emlandweni iyayenze kahle kuzwelonke nakuzwelonke sesibona isiqala ukuhlehla. Lokho ngempela kuzosho ukuthi ke kuningi okuzomela bekudingide bekubhunge njengoba beyohlangana nje. Ingaba okwakuyibeka ingozini nangakumbi iEFF bokushiywa ngamanye amalungu? Uma uyiqembu eliselincane njenge-EFF futhi inhloso yakhe kuwukuthi ngelinye ilanga ufuna ukuthi uphathe uhulumeni, kubalulekile ukuthi wakhe ingqalasizinda ezokwazi ukuthi ikwenze ukuthi la ufuna ukuya khona ikweseke. Uma ngabe ke usemncane vele usengaka usuyaqala usuyaqhuka kuzokwenza lokho ngempela kuzowathunaza kakhulu amathuba ukuthi ukhule. Yingakho ke ngilokhu ngisho ngithi ukukhula kumbe ubuyela esimeni seEFF kuncike ekutheni lolu khetho lobuholi abaya kulo luzohamba kanjani ngoba phela labo baholi ibona abazoba nethuba lokuthi ke beyivuselele. Uma ukuthi kuzokhetha abaholi abazohluleka ukuthi beyivuselele singabona ke isiqala ukuhlehla. Kodwa ke njengoba sesishilo u2026 ukhetho lomasipala ilona lizoba inkomba yokuthi iwalungisile namaphutha ka2024 kumbe iyaqhubeka nawo. Sibambe ngazibini kweshandu. Sibonge nakubabukeli. Abafundi ababini uJoel Cadres noFier Khosaya benza unyaka wokuqala kwizifundo zeComputer Science kwiUniversity yaseStellenbosch bathi bafumanise urhwaphilizo lumandla kwimali yesibonelelo elawulwa yiarhente yezibonelelo iSASSA. Onqevu kutsholwa ukuba basebenzisa inombolo zezazisi zabempeli bengaqondanga ukufaka izicelo zemali zibonelelo zelemali bayamkele kwi-account zebhanka abazivule bekwasebenzisa ezinombolo ze-ID. Omnye wababafundi uthi iSASSA yoyisakala uqubisana nezicelo zomgunyathi. We managed to do a small survey of about 60 people on campus, and we found out that 56 people on the university campus had fraudulent SASSA applications. As a matter of fact, a lot of them didn't even know what SASSA is. And from that, we thought, this is definitely a larger issue, and we ended up testing all the possible ID numbers for people born in 2005 February. And we found an incredible high rate of SASSA applications at over 91%. Kanti ke iSASSA ithi sele ivale izicelo zomgunyathi ezingaphaya kwezigidi ezibini. This is something we are very aware of. Identity theft is quite a real challenge that we have to face. And there are significant control measures in place as well to try and prevent this. We do have about 2 million applications. So yes, this is a real challenge. What they picked up is, that people are committing identity theft and they are making false applications with people's IDs. Ubukhopholo babubalela kumashumi wamawaka ezicelo zezibonelelo. Ezizibonelelo zilungiselelwe impula zikalujaca ukuba zifumane isiqabo kwimeko emandundu yoqoqosho lweli.
Amalungu amane ebandla imancoba 7 Angels afunyaniswe netyala logebengo agwetywe ubomi eqamele ngenqindi kwezimnyama izisele yinkundla ephakamileyo yaseMthatha. Babandakanyeka kugebengo lwamapolisa amahlanu ngethuba yehlasela isikhululo samapolisa saseNgcobo ngo-2018 bathatha ubuncinane nemipu elishumi kunye nembumbulu kolhlaselo. Ijoni lalingekho nkomeni ngalomhla nalo lagetyengwa. Obubukrelemnqa obukhatshwa bubundlobongela obungenalusini bayishukumisa kanobomi ingingqi yaseNgcobo eMpuma Koloni. Esi siganeko sakwakhokelela kwinguqu kukhuseleko kwisikhululo samapolisa apha. Amapolisa aqoqa inkonzo imancoba 7 Angels Ministries udubulwano lwabulala isixhenxe kubarhanelwa bophango. Ukuwiswa kwesigwebo kuza emva kweminyaka emithandathu kwenziwa uphango. Omnye wemigulukudu uSiphesihle Danzi wagwetywa iminyaka eli-18 intolongweni emva kokuba wavuma ityala logebengo kunyaka uphelileyo. Umkomishinala wamapolisa kwisizwe uNjengelefani Masemula uthi ukugwetywa kukaPhumzile Mhlatywa, Phandani Manco, Kwanele Ndlwana noSipho Somzi Chefu kuthumela umyalezo kwizaphuli mthetho. Sinamkele kwakhona ngoLwesihlanu ohloniphekileyo ukumkani uLanga Libalele wesibini wesizwe samahlubi uza kuzima sisigwebo senkundla echopele umtyangambo wetyala osele uchithe iminyaka evisayo ngekamva lobukhosi besisizwe. Ngoku apha estudio sinaye uSiya Dlomo ongumququzeleli wesizwe samahlubi. Siya, sikwamkele. Khawusichazele Siya asuka phi amahlubi kwaye usithele qabaqaba nje ngembali kakumkani uLanga Libalele wokuqala ukuza wesibini. Asibingelele nababuyele ekhaya. Amahlubi aqhamuka kwizwekazi Afrika lapho singathi khona kuSembo kodwa namhlanje sewathiwa iDRC. So ngeminyaka yo 1400 century lapho adabuka khona njengoba sazi ukuthi afike ngeminyaka cishe ka 1300 uma kubalwa ngokomlando la eMzansi. Ingonyama uLanga Libalele oqala kuyena wabusa ngeminyaka yobunzima eSouth Africa lapho uhulumeni wamangisi lapho wakwazi khona ukuthi alwe khona nabantu abamnyama. So impi ke yakwaBulihawu yakuyiyona eholwa uLanga Libalele oqala ke loyo waye wadingiselwa esiqiwini saseRobben Island. Ukusuka lapho kwase kubusa khona uSiyephu ekuyingonyama yesibili ebuse emuva kwaLanga Libalele oqala. Kwazi ukubusa uTatazela emuva kwaSipho. Kwazi ukubusa ingonyama umzwenkosi uLanga Libalele wesibili Hadebe njengamanje okuyena ke ubusa manje osebuse iminyaka ewu50 kulonyaka ngoba wabusa kusukela ngo1974. Okuyena begubha iminyaka ewu50 lonyaka kuzi5 zika October kulonyaka. Esiya ingaba bashiye kanjani ubukhosi bamahlubi kwikomishoni yayisekelwe ukuqwalasela amabango obukhosi? Lapho singathi iCommission yenza iphutha ngoba ngokwe investigation wavela ukuthi babukhona ubukhosi kodwa uthe masebenza iconclusion yereport yabo kwase kuvela ukuthi amahlubi ayengenabo ubukhosi abukho ubukhosi bakhona. Ilento ezobikhulunywa kahle kahle kusasa enkantolo. Ingaba amahlubi kunye nabantu jikelele bangalindela ntoni kwinkundla ngomso? Bangalindela ukuthi kuvele obala lokho kuzobe kulungiswa leli phutha elenziwa iCommission ngesikhathi ikhipha ireport yayo. Ingaba zeziphi ezinye izindlu ekulindeleke ukuba zimxhase ukumkani uLanga Libalele wesibini? Kulindeleke amakhosi ekuyona amakhosi angaphansi kobukhosi bamahlubi njengamanje amakhosi acisha balelwa lapha ku50. Kubese kuzoba ubukhosi bendlu yaseSwatini, kube ubukhosi bendlu yamaNdebele, kube ubukhosi bendlu yakwaShembe, kube ubukhosi bendlu yeAJ uyiNigeria leyo. Sibambe ngazibini kwesi. Asibona. Ngoku masithi tsixada kumaqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi siziqale eSyria. Ilizwe laseSyria elimanxeba-nxeba imfazwe liseke amaziko embacu zoqhoqhozwano kogqunci phakathi koSirayeli neLebanon.
kula maziko kunkinkishwa iswekile, irayisi, amafutha kunye nezipoponi zobisi lwemveku. Kwaqu eBolivia amafama enkukhu abethwe ngemfiphindiwe ilahleko yokufa kwenkukhu ezirhaxwa ngumsomlilo wamadlelo nenqatsini yobushushu ebangelwa kuguquguquka kwemozulu. Qaqatha elele kwelika Vitoria. U-Adam Moss ngumveliso miboniso bhanya-bhanya ongaboniyo emehlweni. Ibingeyondlwane yanetha ukudiza imeko yakhe esidlangalaleni. De kwanyanzeleka ukuba abalise ibali lakhe ngomboniso bhanya-bhanya. It gives them permission to say, hey, well, don't question whether it's possible or not, because look at this guy, you know, I never had that. Asikweli ngqokoqo oyisakuba lilungu leqela lomculo umcimbi ocalanye i-One Direction ngolwamarhanuka uLiam Payne ufunyenwe ebanda kwihotele yaseBuenos Aires eArgentina. Elityendyana lineminyaka engama-31 31 liwile kumgangatho wesithathu kwihotela ebelihlala kuyo. Abalandeli bakhe babambe umlindelo ngaphandle kwale hotela begcwala emswaneni ngesisithwakumbe. Onqololo. Njengesiqhelo ke ikhona intatheli yethu ezobuchwepheshe uSandile Hlangani namhlanje ke uza kusinika amagqabantshintshi wamanqaku aphala phambili kumakhasi onxibelelwano. Qadi sikwamkele yeyiphi imiba etshisa ibunzi kumaqonga onxibelelwano? Njengoba siyazi uba uformer public protector ubusisiwe Mkhwebane uye wahamba kwi-EFF. Ayibothusanga kakhulu ke abantu lonto leyo ngoba ebeke wayithetha into ekumila kunjalo kwenye ye-podcast ezaziwayo uba uzawulishiya eliqela. Enye into ebeyibalula ke okanye ikhanganyileyo kukuba ufuna noko athi ukujongana kancinci nosapho lwakhe nezinto ezenzekayo kangubana besitsho esithi ufuna noko akayishiye elomzantsi Afrika abone ukuthi kwenzeka ntoni kwamanye amazwe. Abantu abaninzi ke bayoyamanisa nento ethi lonto leyo. I-MK Party iba amalungu e-EFF ngenjongo zokuyibulala i-EFF. Lonto bayithethe ke emveni kokuba uFloyd Shibambu eye watwitha esitsho esithi iyabavuyisa bona beyi-MK Party into yokokuba ubusisiwe Mkhwebane abe kanti uthathe i-decision ekumila kunjalo. Sizawukhumbula ke into yokokuba uChris Barn uzawuza nge-15 nange-14 kaDisemba apha eFNB Stadium apha abalandeli ba okanye ifans zakhe zizawuthi zimbukele performer. Into ebangela makatrende ke le trend yakhe ingahambi kuTwitter kukuba enye ye-organization ekuthiwa yi-Women for Change ithi makangezi uChris Barn ngoba sizawuyazi okanye sizawukhumbula ukuba wayebandakanyeke ekuhlukumezeni uRihanna. So bebefuna ke i-signatures kule petition yabo ezingange-28,000. Besithetha nabo ke this morning kwi-week ahead besitsho besithi ke bayisaphasile ngesilungu elinani bebelifuna bahleli kwi-40,000. Sizawubona ke ukuthi kuza kwenzeka ntoni. Urhulumente woMzantsi Afrika uza kuyivuma lonto bayicelayo. Okugqibela ke sizawuyazi okokuba amazwi emvelwano kukaTito Mboweni ayagaleleka. So into eyenzekayo ke abantu abaninzi ke kwi-tribute kaTito Mboweni bayapheka. Sizawumazi ke uTito Mboweni okokuba ebethanda upheka kakhulu, especially abelane nathi kula makhasi onxibelelwano ngezi meals zakhe. Enye into ebeyithanda ke ngumrhodu kwakunye ne-pilchard. Abantu ke bashare ezo videos zabo njengokubona ne-pictures zikaTito Mboweni apho ebepheka. Sibambe ngazibini kuwe. Camakho. Kwezemidlalo iqela loMzantsi Afrika leqakamba lamanina liza kujamelana nomnqanza ukubetha izangxa zenkqakamba kwihlabathi Australia ukuba lifuna ukufikelela kwifinal yesibini zilandelelana kwitumente yendebe yehlabathi ye-T20 eDubai. iAustralia ithe ngcu kwindawo yokuqala kolhlobo lomdlalo kwaye sele iphumelele isithandathu sendebe zehlabathi kwezisibhozo, kodwa iProteas ziya kulomdlalo zinethemba emva kokuba zalibetha okokuqala eliqela ebutsheni balonyaka.
iProteas zaqhawula ukubhaxabulwa kwazo kuzo zonke indidi zalomdlalo eAustralia ngempumelelo yothinta abathandathu eCanberra ekupheleni kukaJanuwari. Phambi koko iAustralia yayiseyiphumelele yosibhozo imidlalo ye-T20 phakathi kwalamaqela. Ikapteni yomzantsi Afrika uLaura Wolfart yaba ngumdlali otshatsheleyo kulo mdlalo. Uthi la mpumelelo inkuthazo yokuba bangaliphinda eli qela. Obviously brings back a little bit of deja vu just a year ago, having to face him in the final. I think a lot has happened since then, though. Obviously, we had the 2 wins against him earlier this year, so I think that just gives a bit of a positive energy in the camp, knowing that if we play our best cricket, they are beatable. So yeah, big evening for everyone. Tonight's just about doing what we can to get in the best space to be ready for tomorrow. uVolfart ngokukhokene noTasman Brits bondlala isiseko sempumelelo yalo mdlalo. Nakaloku nje bawuxhomile umgangatho. uBrits nguye utshotshe ntungo ngemitsi kule ndebe yehlabathi logama Wolfart ekwindawo yesine. Yeah, it's really nice to bat with her. I think we complement each other pretty well. I feel like there's days where I maybe struggle with the bat, and those happen to be the days where she gets off to a really good start, and vice versa. I feel like it always works that way around. I feel like we run well between the wickets as well. She's pretty quick, and you know, when you've batted with someone for that long, you can almost sort of sense when there's a single and when there isn't. So we sort of have that understanding, which is quite nice. Nakuke ukwenzeka ukuba iProteas zawuphumelela lo mdlalo zakube zibutshabalalisile bunganga beAustralia kwitumente yendebe yehlabathi ye-T20. Kuqala ngo-2010 Australia sele ingene isihlandlo de zasixhenxe zilandelelana kwifinals, yaphumelela isithandathu, yabethwa kuphela iWest Indies ngo-2016. Akukho nkangi idubuli ngethi into zakuthi sithi xha kuloo ndawo kanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana ugxa bethu ngecala emva kwentsimbi yesihlanu beniphakela iindaba ngolwimi lweSwati de kube lilixelizayo kamnandi.